إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу даларна ла ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. Вай Ражаб бетта чаккхенгахь ду вай, хӀара бутт чекхбаьлла ала мегар долуш, чаккхенга бахана хӀара. ТӀебогӀуш берг ШаӀбан бутт бу, и цхьа бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа вай массара а сатуьйсуш болу, и беркате хир болу Рамадан бутт бу-кх вайна тӀебогӀуш. Ай, вайн йиснарг мархий бутт тӀебан цхьа буттий, цхьа масех де ду-кх. ТӀаккха вай аша зийна хир ду иза, мархий баттахь хьал муха хуьлу хьуна аьлча, дуьххьарлера цхьана кӀиран чохь ала мегар ду, адам чутаттало я маьждигашка, чохь дӀахӀотта меттиг юй те аьлла хеташ, оцу кепара маьждигаш хьаладузу-кх вай. Цул тӀаьхьа дастадала долало маьждигаш. Чаккхенгахь мелла а гӀийла хьал хуьлу. Цул тӀаьхьа и мархий бутт дӀаболу-кх вайна. И мархий бутт дӀабаьллачу хенахь дукхах болуш болу нехан ойла муха хуьлу? Делахь, цкъа а дӀабаьлла а ма беллара-кх хӀара мархий бутт аьлла хеташ, оцу кепара ойла хуьлу-кх. Оцун бахьана хӀун ду те аьлча, вайна гина-кх, масала, хӀинца, масалан, хьалаьцча, спорт хьалоцу вай, эцу спортехь цхьанхьа къовсаме воьдуш валахь и саг соревнованешка. Оцу стегега масийтта баттахь, наггахь шарахь а цуьнан къовсам мел боккха бу хьаьжжина, къаьсттина олимпиаде воьдуш валахь иза шарахь, шин шарахь кечам бойту-кх оцу стегега. И кечам хӀунда бойтуш бу хьуна аьлча, цуьнга и хан тӀекхаьчча хенахь, и къовсам тӀекхаьчча хенахь, цуьнгахь мелла дегӀехь ницкъ хилийтархьама. Ай, лата юкъавоккхуш волу сага дегӀ дохдойту-кх цуьнга, оьрсийн маттахь аьлча, разминка йойту-кх цуьнга. Оцу кеппара вай и мархий бутт, вай иза мархий баттана чу муха довлу хьуна аьлча, дегӀ дох ца деш, оьрсийн маттахь аьлча, разминка а ца еш, чу довлу вай оцу мархий баттана, тӀаккха дуьххьарлера цхьана кӀиран чохь, и вай дегӀ дох ца дарх терра, вай кечам ца барх терра, дукхахберш юхабовлу оцу тӀехь. ТӀаккха дукха бисинчарна дика шайн дегӀ дохделла, шайн оцунна марзо кхеттачу хенахь и мархий бутт чекх а бовлий буьсу-кх уьш. Цундела хӀокху бисина болу батта чохь вай дан дезаш дерг хӀун ду? Ламазехь совдовлуш, марханехь понедельник, четверг кхобуш, беттан юккъера и кхо марха кхобуш, иштта кхидолу деношкахь марханаш кхобуш, вай дегӀ марздеш Ӏибадатан. Ламазехь совдовлуш, суннаташкахь къаьстина совдовлуш, вай догӀмашкахь далахь вон хӀума Ӏадда а дуьтуш, оцу мархий баттана кечам бан дезаш ду-кх вай. Элчан асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, муха хилла боху хьуна аьлча, оцу мархий батта чохь шаьш мархий бутт кхаьбча, бисина болу ялх батта чохь а, эха шар чохь, «اللهم تقبل منا رمضاننا» бохуш доӀанаш деш, я АллахӀ Дела, оха кхаьбна хилла болуш болу мархий бутт тхоьгара къобал бехьа бохуш, и ах шо даккхара цара боху, тӀаккха дисина долу ах шо оцу шар чохь а, «اللهم بلغنا رمضان» бохуш, я АллахӀ Дела, оцу мархий батте дахахь тхо бохуш, оцу кепара доӀанаш а деш, кечамаш а беш, даккхара цара боху. Оцу кепара масал эца дезаш ду-кх вай, Делан Элчан, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, асхьабашкара. Уггар дика вай бен болу кечам хӀун бу хьуна аьлча, Къуръан дешарехь совдовлар ду вай, хӀунда аьлча и тӀебогӀуш болу мархий бутт Къуръан бутт бу иза. Къуръан доьссина бутт бу иза. Къуръан доьшу бутт бу иза, Къуръанаца Ӏамал йо бутт бу иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي», боху. Ахьа алахь боху, шен къамел Къуръанна, иза Иза язо хоьттуш боху. И язо хоьттуш цхьа саг хӀорданах шайкъа а дина, хӀорда мел боккха бу хаьа-кх вайна. И хӀорданах шайкъа а дина, и Делан къамел язо волавелча, оцунгахь болуш болу пайда, цуьнгахь долуш долу беркат и язо волавелча, «لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي», и Делан къамелах язйина иза валале, и хӀорданах долуш долу шайкъа чекхдер дара алахь боху. «ولو جئنا بمثله مددا», иштта кхин оццул хӀорданашкахь шайкъанаш деъчий, и шайкъа чекхдаьлла вуьсур ма вара боху Делан къамел, Делан хьикмат, Делан къамелах хьадолуш долу беркат и язо хоьттуш. Оцу кеппара оццул доккха ду Делан къамел, оццул беркате ду Делан къамел. Ибну Хьиббанас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Абу Зарс дийцина аьлла. Цхьана дийнахь ша элира боху Абу Зарс: «يا رسول الله، أوصني», аьлла. «ХӀай Делан элча, весет дехьа шена», аьлла. Шега цхьа омра дехьа аьлла-кх цо. «قال», аьлла, тӀаккха Делан элчано элира боху: «أوصيك بتقوى الله فإنها رأس أمرك», аьлла. Ша хьоьга весет до хьуна АллахӀах кхерарца. Баккъала АллахӀах кхерар массо а хӀуманна тӀехь коьрта хӀума ду хьуна иза, элира боху цо. «قلت يا رسول الله زدني», тӀаккха ша элира боху: «ХӀай Делан элча, кхин а дехьа шена весет», аьлла. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «عليك بتلاوة القرآن وذكر الله». Къуръан дешарехь, Дела хьехаварехь сов валалахь, элира боху цо: «فإن ذلك نور في السماوات ونور في الأرض». Хьо веллачу кхано хьуна стигалахь а нур хир долуш ду хьуна иза, хьо дуьнен чохь лелаш волчу хенахь а хьуна дуьнен чохь нур хилла дӀахӀуттур долуш ду хьуна и Къуръан, элира цо боху. Вай Къуръан дешарехь а мелла гӀийла ду вай. Къаьстина Ӏарбо пачхьалкхашкахь а муха дара хьуна аьлча хьал. Ламазашкахь, масала, вай хан хьалаьцча, 10-15 минот хан ю-кх вай собар деш ламазаш юкъахь. Оцу хан чохь а и церан баккхий нах вахьа а ховший, къаьстина Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, хьалхара могӀарехь вахьа а ховший, баккхий нах хилара церан Къуръанаш доьшуш Ӏаш. Вай оцу хӀуманна тӀехь а мелла гӀийла ду вай. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «إن قرآن الفجر كان مشهودا», боху. Цхьаболу Ӏелимнаха Ӏуьйра ламазехь доьшуш хилла долу Къуръан ду аьлла, вукхара Къуръан Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаллалц йолу хан чохь доьшуш долу Къуръан ду аьлла, маликаш тоьшалла до аьлла цунна. Дийнахь, буса вай диканаш дӀаяздеш долу маликаш хийцалуш ду-кх уьш Ӏуьйра хенахь, малхбуза хенахь. Оцу хийцалуш долу маликаша тоьшалла деш ду аьлла ду иза, Ӏуьйранна доьшуш долу Къуръан. Иза вайна хьадисашкахь дуьйцуш хезна-кх, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаллалца Дела хьехош а Ӏийна, цул тӀаьхьа ши ракаӀата духьа ламаз а дина, дӀавахана хилла волуш волу сага кхоччуш хьаж динчу санна ял ю цунна аьлла, Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь хьахийна-кх. Вай пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къаьстина хӀокху чохь цхьа ши могӀа адам хуьлу вай кху чохь, вай кху чохь берш дукхахберш ахь хьалаьцча хенахь Къуръан деша хууш нах бу уьш. Вовшийн чучча боьрзий, шайн бизнесший, дуьненан хӀумаш дуьйцуш Ӏаш хуьлу дукхахберш. Селхана тидо йинера ас цуьнан, цӀе ца йоккху ас, хӀокху чохь цхьа воккха сага, иштта цхьа хаза кӀай маж а йолуша, хӀокху хьалха вахьа а хиъна, Къуръан доьшуш Ӏаш вара иза. Вай до хьуьжар чохь доьшуш кегий бераш ду. Оцу бераша токо санна хӀума хьалоцу хан ю церан. И бераш хӀокху чу даьхкинчу хенахь, царна вай дуьненан къамелаш деш Ӏаш гича, изза лелор ду цара, кхин галдаьлларг ца леладахь. Вай кху чохь оцу воккхачу саго санна Къуръан доьшуш, оцу хан чохь дуьненан къамелаш ца деш, вай Дела хьехош вай гайтахь, вайгара хаза масал оьцур ду цара. ХӀунда аьлча кӀеззиг хан ю иза, 10-15 минот вай кху чохь йоккхунега. И хан чохь вай и Дела хьехош, и Къуръан доьшуш ца яьккхича, вай цӀа даханчу хенахь хӀетте а йоккхур яц и хан. Цундела вай ду оцу кегийчарна и хаза масал гайта дезаш дерш. Къуръан дешарехь совдовлуш, иза тӀаьхьабогӀучарна вайгара вай дуьнен чуьра дӀадойлчий, хӀокху чохь иштта баккхий нах Къуръан доьшуш Ӏарабохуш, вай дуьйцур ма ду, вай дӀабаханарш вай дуьйцуш санна. Хаза масал ду-кх вай гайта дезаш дерш тӀаьхьабогӀучарна. Хийла сага Ӏеха муха во хьуна аьлча шайтӀо. Хьовсалашне, хӀокху чохь дуьненан къамел деш Ӏаш хуьлу нах. ТӀаккха цхьанне дагадогӀу, делахь, Къуръан хьаэцна, Къуръан деша дезара ас аьлла. И дагадеанчу хан чохь шайтӀо хӀун до, тӀе а догӀий цунна, хьоьху цо. Шен мекарло чӀогӀа хиларх терра, хьажахьа, хӀара нах а шайн къамел деш Ӏаш бу, хӀинца ахь и Къуръан хьаоьций, хьо цхьа диканиг хила гӀерташ верг хир ву-кх царна хьалха, Ӏад тӀе хьо хьайн къамел деш, олий, иштта да а дохий, висет доккху цо оцу стагана. ТӀаккха оцу стеган муха ойла кхоллало, делахь со рияъ деш верг хир ву-кх хӀокхарна хьалха аьлла. А дан дезаш дерг хӀун ду оцу стаго? Делахь, Делан неӀалт хилийла хьуна, хӀай шайтӀа! ХӀокху чохь мел волуш верг а тилаве ахь, хӀокху шина могӀарехь лаьтташ верг. И суна хьегӀнарг хьегӀа а хьегӀа. Ас хьан букъ кагам бийр бу хьуна, ас хьа а эцна, и Къуръан деша а дешна, Делан шен дуьхьа, кхечарна а масал гойтур ду-кх аьлла, и шен Къуръан деша деза цо оцу шайтӀан букъ кагбеш. ХӀунда аьлча и Къуръан дешар мел деза ду хьуна аьлча, Делан Элчано аьлла, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, и Къуръан цхьа элп дешна хила волуш волчунна цхьа дика ду аьлла цо. А цхьа дика АллахӀ Дала 10 дика динчу санна яздеш ду аьлла. Шен луучунна кхин сов доккхур ду цо иза. Ша ца боху шуна аьлла цо, алиф, лам, мим цхьа элп ду. Делахь хӀора элп церах, уьш кхо элп ду, хӀора элп цхьацца элп ду уьш аьлла цо. Ай, ахь Бакъара дӀадоллучу хенахь, масала, алиф, лам, мим аьлча, ахь дешча, 30 дика яздинчу санна ял яздеш ю-кх хьуна. Ахь 30 дика динчу санна. Хьо ара а ваьлла, 30 дика дан ваьлча, тахана мел къахьега деза ахь, мел дукха хӀума ду иза тӀаккха, мел боккха Дала къинхетам бина вайх. Цхьаволчо хийла ала мега, делахь, хьенех, иштта цхьаболчарна Дала делла иза шера Къуръан дешар. Суна иштта ца тарло иза, соьга шера ца дешало иза, цундела ца доьшу цу тӀе, цундела гӀийла ву со цу тӀехь аьлла. Делан Элчано боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة», боху. Маликийн даржехь ву иза боху, шера Къуръан доьшуш хила волуш волу стаг. «والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران», боху. И Къуръан доьшуш, и кара ца доьрзуш, цу тӀехь къахьоьгуш, и шардан гӀерташ лелаш хила волуш волу стаг, цунна ши ял ю боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха и шера деша волавеллачу хенахь, маликийн дарже хьала ма волу иза. Хьовсийша, мел боккха Дала къинхетам бина вайх. Вайна и хала дошшехь вай дешча, кхин йолехь сов дуьллуш ду-кх вайна и Дала. Цундела шена шера дацара аьлла, дита мегар дац и Къуръан. И дешарехь сутара хила веза. Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, доӀа деш хилла-кх: «اللهم», олий, «Я АллахӀ Дела, إني أسألك بكل اسم هو لك». Хьан мел йолчу цӀарца ас хьоьга доьху. «سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك», ахь хьайна тиллина йолуш йолу и цӀе ялахь, я цхьа хьайн жайнаш чохь йоссийна цӀе ялахь, олий. «أو استأثرت به في علم الغيب عندك», я хьайн къайлаха долуш долу Ӏилмангахь и къайлаяьккхина цӀе ялахь. Оцу массо а цӀарах доьху ша хьоьга: «أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا». И везий, и сийлахь хила долуш долу, и доккха хила долуш долу и Делан къамел, и Къуръан шен дегана бӀаьсте яр доьху ша хьоьга, олий доьхуш хилла-кх Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. БӀаьстенна цӀенна тардина хьахийна и Делан Элчано шен доӀанехь. Оцунна хьокъехь Ӏелимнаха хӀун боху аьлча, бӀаьста догӀа а догӀий, оцу лаьттара малх кхетий, оцу лаьттара мел йолуш йолу хӀума хьалайолу, заздолу, дитта хьаладолу, хаза хуьлу-кх и бӀаьсте, вайна массарна а гина-кх. Оцу кеппара и Къуръан шен дегана, шен делла долуш долу дог дендеш, де ахь шен дегана бохуш, доьхуш хилла-кх Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا». Тхо кийрахь долчунна тхуна нур де ахь иза, «وجلاء أحزاننا», тхоьгара гӀайгӀанаш дӀайовлуш, «وذهاب همومنا», тхоьгара баланаш дӀабовлуш тхуна беркате де ахь бохуш, доьхуш хилла-кх Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен доӀанехь, и Къуръан шена хаздар доьхуш. Оцу кеппара деха дезаш ду вай, вай доӀанашкахь и Къуръан вайна хаздар. И Къуръан Ӏамадарехь сутара хила деза вай. Оцу Къуръано бохучунна тӀехь сутара хила деза вай, цунна тӀехь Ӏамал, цо бохучунна тӀехь Ӏамал яр тӀехь сутара хила деза вай. Къаьстина и дешарехь сутара хила дезаш ду-кх вай. АллахӀ Дала вай дегнашна, вайна хӀара дуьне хаздинчу санна, Тахана вай карахь йолуш йолу телефонаш хазийначу санна, АллахӀ Дала вайна и марза дойла, и хаза дойла и Къуръан. АллахӀ Дала Шен боккха хила болу къинхетам бойла вайх, и беза хила болуш болу мархий баттине догӀийла вай. والحمد لله رب العالمين.